šta se tu obuku, ko amoksicilin, aj ustaj. Ti si ko petarda, razumiješ ono? Gore žuto, a u zelu je pidžami. Aj Miloše, diš se, buraz. Ajde, diš se odmah. Daj, Gana, vidiš da rahatlukušem vino, rahatloku film, kuca da ustajemo u 7 sati. Miloše, ustani. Daj, Gana, pusti me kraj. Ustan odmah. Miloše, Ide vrata kuca. su mi od onog ormarča otpala. Aj ustani odmah za vrnonu. Večeras Miloš je zauzet trenutno u rahatloku. Aj Miloše, šta se tu obuku, ko amoksicilin, aj ustaj. Šta sam se? Isti si amoksicilin, crveno i žuto. Ajmo, ustaj. Šta sam buraz? Amoksicilin. Amoksicilin? Da, pogledaj, žuto, crveno. Aj, amoksicilin, ustani. A pas tebe, Šta men fali? ti si ko petarda, razumiješ ono? Pa mora biti kod petarda kad je otpalo tamo sve. Ajde, Gore žuto, a u zelu je pidžami. Ti si gore ko petarda, razumiješ ono? Pusti me kraj, nemoj da me zezaš. Ne dam ti se. Večeras nikako. Miloše, ustani. Ne dam ti se. Miloše, vrata Ne su mi možeš me- otpala, polomila sam, ide ono zavrni. Možeš li išta u ovoj kuću rad? Ko amoksicilin? Aj, amoksiciliniši se tamo, ajde. Ne kaže se ko amoksicilin, nego ko andol. Gana. Andolin pomaže, nje to odmaže, ti si amoksicilin, ajde. Gdje nađe amoksicilin, buraz? Pa žuto i crveno. To, ajde, amoksicilin, ustaj. Pa žuto i crveno, gdje si to upario? Amoksicilin! Pa amoksicilin! Žuto i crveno. Dobro ti je fora, buraz, ono, Ajde, ti foro. nisi mene odvojila od one, kako se zove? Joj, Ona Bože. petarda što 3 put puca. I sad se tebi, buraz, da ti, Miloše, sa mnom raspravljaš. A? Ne, kada 7:15, pa da nemoj ti me, sad će... Miloše, nemoj drečit s očima, ustani. Aj odmah. I rahatlokom spojio sav. Jesam. Čovječe, nisi normalan. Nemoj mi dirati rahatlokum, gdje ćeš gledati bolje rahatlokum vino i... Miloše, zavrni mi vrata da te petarda ova nebo pala po glavi i amoksicilin se raspo sav. Ajmo, amoksicilinu, ustaj. Da ne bili možda večeras da ne pali lile, da mogu da šalim... Ustaj i ajde pali. I raspal glavu. Ma, a ludilo. Amoksicilin.